Deftere hiitotoɓe ta siftori gaɗa mayde Josuwa, leƴƴi Israila gonɓe nder leydi ndi Allah waɗani ɓe alkawal, Josuwa bagginiɓe ɓe ndena hoolare maɓɓe, ɓe ɗawtano Attawra. To ɓe tokki ɗum, ɓe kollay leƴƴi koriɗi moy woni Allah. Ngam non deftere hiitotoɓe nde fuɗɗi gaɗa mayde Josuwa, e nde hokka habaru do'ere Isra'ilanko'en. Inde deftere nde'e daga iri ardiɓe maɓɓe Isra'ilanko'en e ngel ɗon sarel ko nden ɓe keɓay laamiɓe taw leƴƴi ɗi'i kiitotoɓe ardotoɓe ɓe e ɗo ta nyumu bono ɗum suudu kiita ɓe ardiɓe ɗum ardiɓe honoɓe e haani pahma. Deftere kiitotoɓe ɗum deftere godunde fii feere feere e woodi halluɓe. Mi hokkay on habaru ɗum no ɗum wontidiri. Ɓiɓɓe Israila ɓe dulli jikku boɗɗum, ɓe keɓi ardiɓe halluɓe. Non no ɓe mba'i, ɓe ngala feerotirol e Kananiyanko'en. Ɗum jurmini ɗum, ɓe sooyi kammunde maɓɓe. A yi'ay ɗum nder deftere nde'e. Daga dow andinki deftere nde'e, ɗum fuɗɗiri e do'ere Israilanko'en, ɓe ndiwayi Kananiyanko'en luttuɓe ɓurna. Daga nder deftere nde'e, jikku maɓɓe e ɓeyda bonnaki. Ardiɓe halluɓe ɓiɗɗayɓe ɓe ardiɓe Israilanko'en ɓe hallende maɓɓe e nyamra yeeso e yeɓre nde timmode. Kalluɗum ɗum e ɗum holla hallende ɓiɓɓe Israila ɓe fuu. En nyamru yeeso, en linsita e nder yeɓre arandere. Lenyol Israila ɓe kallanama e nder leydi ndi Allah hokkiɓe gaɗa Josuwa nyaami jalorgal nder garije mawɗe mawɗe ɗe Kananiyanko'en. Ɓe woodi leydi ɗuɗndi ndi nyamaka ko nden Kananiyanko'en bo ɗuɗɓe e njooɗi nder mayri. Ngam non nder surawol go'o ngol holli en garije mawɗe mawɗe ɗe Isra'ilanko'en ndiway daga nder leydi ndin. Sey siftora ko Allah wi'unoɓe ɓe ndiwa ɓe ɓe Kananiyanko'en ngam ɓe goɗɗito jikkuji maɓɓe e jagganaci gunkiji e sakkuki ɓiɓɓe maɓɓe. Allah noddiri ɓiɓɓe Israila e senare. Ɗum bo ɗum heɓaka e nder surawol ɗiɗi ngol tindini en no ɓiɓɓe Israila ngarti jikku maɓɓe nanditi e ɗum Kananiyanko'en. Ɓe jaɓi fina tawaji maɓɓe e diinaji maɓɓe. E ɗo habaru ɗum sey dari ɗum hocci surawol gotol fuu e ngol meta dow ko ɓe gaɗata e ko bangi hakkunde maɓɓe. E dow habaru Israilanko'en, ɗum wi'i jikku maɓɓe boɗɗum sey ɗum ɓeyday bonnaki. Ɓe ngarti go'o e Kananiyanko'en, ɓe ngaɗi hakke yeeso Allah. Allah hokkayɓe jalorgal, ɓe nyamay Kananiyanko'en. Naa ko neeɓi Israilanko'en ɓe ji'ay bofol maɓɓe faa ɓe tuuba, sey Allah umminana ɓe kisnowo goɗɗo nder kiitotoɓe daga nder lenyol maɓɓe. O do'a waywayɓe maɓɓe, o wartira ɓe nder jonde jam. Ɗon ma ɗum neɓata Israilanko'en sey ɓe so'o nder hakke maɓɓe. Ɗon ma ɗum fuɗɗitoya kadi. Non ka waɗi ka filaago e ka filto faa yahki yeɓre yeesore nden nder deftere nden e nde holla en geɓe geɓe dow kiitotoɓe ɓe ardiɓe kiitotoɓe tato arande en Onniyan, Ehod e Dibora. Kamɓe fuu woni ɓurɓe mangu. Ɓe kocci bigere mawnde nder habaru ɗum. Kamɓe hiitotoɓe ɓe e yimɓe ɓe ɓe ballata ngam ɓe do'a wanwanɓe maɓɓe, ɓe kisna yimɓe maɓɓe, lenyol Israila. Habaru dow kiitotoɓe tato ɓe ɗum metay dow jikku maɓɓe. Ɗon ma ɗum raranay jikku woɓɓe warayɓe ɓaawo maɓɓe ardotoɓe lenyol Israila. Do'ere maɓɓe fuu ɓuray hallugo. Gidiyon fuɗɗirino booɗi, o goɗɗo kulɗo e sese sese o hooli ko Allah wi'i. Allah huutirimo, o hisni lenyol Israila, o nyaami jalorgal dow Midiyanko'en, lenyol mangol, kanko bo e honoɓe seɗɗa 300 eɓe jogi docce e potiije. Gidiyon bo ɗum goɗɗo mo ɓernde. O wari Israilanko'en ɗuɗɓe walluɓe mo nder konu maako. Ɗum waddanimo do'ere. O sehi ngunkiwa, o waɗaninga kanyeeri ndi o heɓi daga to juuɗe yimɓe ɓe o honi. Nde o maayi, Israilanko'en fuu tokki Allah wa ngan e ɓe jagganonga. Kalluɗum fuɗɗiti diga ɗon. Sey goɗɗo ardiɗo kiitotoɗo Jafet. Jafet ɗum goɗɗo ummiɗo nder ɗantawaye. O waɗi hoɗorde maako dow kocceje. Nde fii ɗum ɓeydi lalluki to Israilanko'en, dotti en ardiɓe ngari to maako, ɓe torimo ngam o walla ɓe. Jafet bo ɗum goɗɗo ardiɗo kakkitiɗo. O nyaami konuji ɗuɗɗi, o honi Amoranko'en. Kamɓe bo ɓe anda anda Allah mo Isra'ila. Kamɓe ɓe kocci Allah on o goto e Allah Kananiyanko'en. O huni o sakkay ɓiyiko debbo to o nyaami jalorgal konu ngu. Habaru ɗum ɗum holli en do'ere nde ɓiɓɓe Isra'ila e halli. Ngam non ɓe anda ma jikku Allah maɓɓe balluɗo ɓe ngam ɓe do'a goɗɗi Allaji e tokkuɓe ɓe. Kiitotoɗo sakitiɗo kanko woni Samsin, kanko ɓuri fuu do'ere. Yonki maako fuɗɗiri e kammunde e alkawal mangal, amma o teddinayi Allah no Isra'ilanko'en. O hulatamo, o goɗɗo kalluɗo mo mangu hoore. Nde o nyaami jalorgal fuu emo waɗa ɗum nder mangu hoore e hallende dow Filistiyanko'en. Ɗum ko o waɗata e ɗum rufanamo neɗɗaku maako, ɗum waddanimo halkere. Nyalde nden nde wari o wari yimɓe ɗuɗɓe a heɓtay e ɗo ko waɗi ka yahki e wartoya e nder geɓe ɗe fuu gonɗe nder deftere nde'e. Ko ɓuri mangu woni Ruhu Allah sembiɗinayɗo ko moye ardiɗo kiitotoɗo ngam o timmina kuugal maako. Tatum ɗum Allah huutiniri ngam hisnuki. E ɗo Allah huutiniri yimɓe ɗum sekayi, ɗum hollay ko ɓe mbaɗayno. Allah e yiɗi ɗum fama e goɗɗum ko ɓe suɓi. Ko Allah waɗi to Yeesu woni kanjum ɗum dareten, wato hisnuki yimɓe maako, amma ɓe huutinirta ardiɓe ɓe mboɗa e nder nde yeɓre. Ko nde yiɗi nde ekkitina en woni mbi ko boɗa ɗum a wi'ata ɓiɓɓe Isra'ila e Kananiyanko'en ɓen ɓe ngala ferotirol non no ardiɓe ɓen ma mba'i. E timmode mo holli Isra'ilanko'en fii go'o haɓɓiɓe habaruji ɗiɗi kulniɗi. E ɗo wona dow ɓernde yeɓrude ko jiyete woni ko yehi ɗum yahey e ɗum wartoya faa nde nayi. E timmode deftere nde'e e nder balɗe ɗe'e Isra'ilanko'en ɓe ngala laamiɗo, ko moye e waɗa ko yiɗi. Ɗum ɗum hana ɗum wela yi'iki. Habaru arandejum e ɗum meta dow Isra'ilankejo bi'eteɗo Mika. O nyiɓi haykaliru to o resi gunkiji. Woɓɓe honoɓe ɗuɗɓe ɓe jiɗi ɗum ɓurna maɓɓe daga nder lenyol Dan. E ɓe ngara ɗon sey ɓe gujja ko woni nder haykaliru ndun, ɓe njaha ɓe ngula ɗum nder gondi gariri joɗindi jam, gariri Las. Sey ɓe mbara mo ɓe tawi nder gariri ɗin fuu. Habaru ɗum ɗum kulniɗum Isra'ilanko'en jeggutuɓe Allah maɓɓe. E timmode habaru deftere nde'e fii ɗum ɗum ɓeydi lalluki e ɗum hokka goɗɗum habaru nyidduɗum ɗum waɗuki njeenu e hallanki ɓe ngalana e warwartirki. Ardiɓe Isra'ilanko'en fuu ɓe natti e ɓe konda hakkunde maɓɓe. Ɗum ɗum goɗɗum kulniɗum e nder sarel ngel. Habaru ɗum ɗum hokkama ga wagginore ɓiɓe Isra'ila ɓe jahri hoore maɓɓe nder halkere ngam ɓe ganyi Allah kisnuɗo ɓe daga leydi Masar ndi ɓe mbaɗi maccugaku. E ɗo Isra'ilanko'en e tefa hisneki diga to hoore maɓɓe kammunde korinde. Nder habaru ɗum en keɓay ɗum daga nder timmode deftere nde e ɗum wi'a ka e ɗum fuɗɗita ɗum wi'a ka a taway haala kan waɗama e timmode habaru ɗum Isra'ilanko'en ngala laamiɗo. Ngam non ɗum waddi en to deftere nde ɗum windata ɗo yeeso nde wi'ay en dow iyalu laamiɗo Dawda e nder deftere Rut. Daga nder mayre ɗum fuɗɗi heɓuki habaru laamiɗo o laamiɗo Isra'ila e nder deftere Sama'ila arandere. Habaru ardiɓe kiitotoɓe ɓe ɗum goɗɗum nawɗum e ɗum holla en no jikku neɗɗo o wa'i. En ngoodi bukata moƴƴere Allah o lildoyay en laamiɗo garayɗo hisna en enen yimɓe maako. Ɗum woni deftere kiitotoɓe.